En güzel yeri de buraya. Yalnız konak bir duruldu. Aksiyon 0, 0, 0. Nazarım deyiverdi galiba. Aa. Beyim kaymaklı. Benim beyim var iken konakta aksiyon biter mi ya? Vay vay vay. Kimler kimler ararmış beni. Arda, Isparta Kontu. Nasılsın? neredesin sen? Seninle konuşmamız lazım. Konuşalım gel. Yeni evindeyim. Gonca'nın hemen orada yani arka tarafında. Geliyorum, bekle. Gel. Gelirken ama ev hediyesi almayı unutma. Yani sonuçta zengin adamsın. Elin boş gelme. Benim sana bir hediyem var zaten Arda. İyi günler Tahir Bey. Kolay gelsin. Sağ olun, teşekkürler. Nasılsınız? İyiyim. Siz? Biraz yorgun. Bugün geldim Bulgaristan'dan. Öyle bir gün orada bir gün burada zor olacak ama bir şekilde halledeceğim artık. Eyvallah. Biraz yürüyelim mi? Tabii. Halil Atabey'i hemen salıvermişler. Havva'la ben de bu kadar kolay sığılabileceğini düşünmemiştik. Savcı olayı derinleştirdikçe mutlaka bir hata yapacaktır diye düşündük ama... Yani ne delil var ne şahit. Çok uzun tutamazlardı içeride. Bunlar ne? Yani evin şebeke suyu pek bir cılız. İçerideki borular da tamamen bitmiş. Ben de dedim ki kuyu kazarsam belki su çıkartırım ama... Yani arazi çok sert ve kurak. Hissi kablel vuku buldu. Ne demek bilirsiniz. Yani bilirim tabii de sizin ne demek istediğinizi bilemedim. Anlatacağım. Gonca buraya geldiğinden beri bu tarlayı ve bu evi almak için Atabeyler size değerinin çok üstünde fiyatlar teklif etmediler mi? Evi satın diye türlü suçlarla sizi isnat edip tehdit etmediler mi? Neden? Koskoca Isparta'da gül ekilecek başka tarla kalmadı mı? Bu evden başka ev mi yok? Nereye varmaya çalışıyorsunuz? Varsayalım ki siz bu evi de tarlayı da Atabeylere sattınız. Büyük miktarda da para aldınız. İsparta'dan gideceğinizin garantisi var mı? O da yok. O zaman Atabeylerin tek derdi bu ev ve bu araziye sahip olmak. Neden sizce? Burada bir şey saklıyor olmasınlar? Tahir Bey, gelin buraya güzel bir sulama sistemi kuralım. Yani diyorum ki toprakla beraber olayların da altını biraz kazalım. Ne dersiniz? Ya, ben buna izin veremem. Yani bu sizin tahmin ettiğiniz şey eğer gerçekse Gonca bunun altından kalkamaz ya. Buna müsaade edemem. Gonca birkaç gün bir arkadaşında kalsa... biz de o sırada bir iş makinesi getirsek... Ne? Bunu yapamam. Bakın, bunun sonunda Halil ve Rıfat Atabey'den ömrünüz boyunca kurtulabilirsiniz.
en az 20'şer yıl yatarlar. Biz de o 2 insan müsveddesine temiz çamaşır götürürüz. İyi düşünün. Bizim bir şey yapmamız lazım. Ben de düşünüyorum ama hiçbir şey bulamıyorum. Allah'ım sen şu sevenlerin yüzünü güldür ya. Zeynep ya. Ol canım, ol. Çok mu acıktın sen? Hı? Efendim baba. Alo kızım, sesin niye buğulu geliyor? Yok babacığım, iyiyim ya, merak etme. Kızım, ya ben bir halt ettim de. Ne oldu? Ya evin borularını tamir ederken yani her şeyi birbirine kattım. Evde su yok. Her taraf kirpas içinde. Sen bu gece Fatma'da kalsana. Ya yok babacığım, olur mu öyle şey şimdi? Fatma Ana'yı da rahatsız etmek istemiyorum. Ben gelirim, akşam birlikte hallederiz, tamam mı? Merak etme. Ne oldu, eve bir şey mi olmuş? Babam evin altını üstüne getirmiş, akşam eve gelme diyor. Bizde kal. Ya hayır, olur mu öyle şey? Hayır, evde kalamazsın ki zaten, bizde kalıyorsun. Baba bir dakika. Kızlar gecesi. Zeynep, sen, ben mısır patlatırız, film açarız, dedikodunun dibine vururuz değil mi Zeynep? Şahane olur. Harika olur. Ali ne olacak? Ya atarız evden. Versen bakayım. Ver. Tahir babacığım. Siz benim öz babam sayılırsınız. Yüksek müsaadenizle Gonca bugün bizde kalabilir mi? Teşekkür ederim. Tamam Nurban. Kapat, tamam. Siz daha yeni evlisiniz, olur mu öyle şey? Ya Gonca saçmalama. Önümüzdeki 40 yıl daha muhtemelen Ali ile birlikte olacağım zaten. Ben Ali'yi arıyorum. Ya dur, hayır. Ev zaten darmadağın. Şimdi bir de ne bileyim, ne yiyecek babam akşam? Ay 2 yumurta kırıversin. Nurbanu organizasyonu yaptı bir kere. Ot yaydan çıktı bir kere. Hadi ben arıyorum. Ya doktor, Allah'ını seversen bir çare bul ya. Ah bulamıyorum Halim, bulamıyorum. Yani yüz binlerce aşık barıştırdım. Milyonlarca yuva kurdum ama bu konuda bir çare kaldım. Olmuyor. Ne oldu? Aklına bir şey mi geldi? Mesleği bırakıyorum hadi. Ne? Madem adamın hasıyla dünyanın en iyi kalpli kızını barıştıramıyorum, o zaman veda vakti gelmiştir Ali. Ya iyi de niye soyunuyorsun ya? Niye? İş kıyafetlerimi çıkarıyorum. Ve sivile dönüyorum. Ya, aha. Bak, ışık saçan yüce kadın oldu. Tamam Ali, kör olacağım, aç. Nurban'ım, hayatımın ışığı. Aşkım, operasyon başlasın. Ne operasyonu aşkım? Togon operasyonu. Togon derken aşkım? Ya Toprak Gonca operasyonu. Aşkım bak şimdi. Gonca bu akşam bizde kalacak, tamam mı? Sen de Toprağı ara, ayarla onu da. Seni kutluyorum Nurbanu. Ya gözünü seveyim dibimden bir git ya. Ver şu telefonu. Ver şu telefonu. Alo Nurbanu. Çok romantik bir ortam olsun Nurbanu. Böyle mum ışıkları, romantik müzikler, gül yaprakları. Doktor. Ali hemen Toprağı arasın. Hemen toprağı arayacakmışsın. Nurbanu. Tamam ararım da sen de mesleğe dön. Bir de gözünü seveyim giyin ya. Düşüneceğim.
Elim boş geldin toprağım. Arzu'dan ne istiyorsun? Bir şey istemiyorum. Altı üstü bir kahve içtik. Suç mu? Kalbini kırmışsın. Ya bak. En başta hoşlanıyorum zannettim. Sonra sıkıldım bıraktım. Ama sen benim biliyorsun Esin. Kardeşimden uzak dur. Gonca'dan da uzak dur. Kardeşin tamam anladık. Ama Gonca işi çok zor. Ben bunu daha önce yapmalıydım da. Neyse. Bu kadar mı? Bildin beni. Yetmez toprağım, bu kadar dövmek yetmez. Başlasın Hasan. Seyfi. Fatma, kraliçem. Bak gel, buyur. Buyur otur. Seyfi ben seninle konuşacaklarım var. Seyfi ben buralardan gidiyorum. Nereye? Ben buralarda kimsenin yüzüne bakamam gari. Ben buralarda kalamam. Hele Gonca kızımın yüzüne hiç bakamam. Yani sebep ne? Anlatamam. Hadi anlatamam. Ben konuşursam Gonca kızıma da, Sırrı'ya da, herkeslere büyük zarar veririm. Ondan Kelly ben buralardan gideceğim. Yoksa Gonca kızıma yüzüne nasıl bakacağım ben Seyfi? Nereye gideceksin Fatma? Dağlar. Kedi vereceğim dağlara gari. Yaylaya çıkacağım, göreyim ya ben. Şimdi de sen gidiyorsun öyle mi? Biz hep ağlayacağız öyle mi? Etme be Seyfi. Mukaddera. Ne yazılıysa o olur. Bak, çocuğa çocuk emanet etmek olmaz. Bilirsin ama Toprak'la Gonca benim evlatlarım. Onlara iyi bakacaksın değil mi? Sana emanetler. Sen de hakkını helal et, değil mi? Helal olsun. Ben giderim. Ben giderim. Ben artık sadece burasını yiyorum. Kimseye deme bütün protein buradaymış. Çok mantıklı. Ya benim toprağım nerede ya? Telefonlarımı da açmıyor, fabrikada da yok. Beyim kesin aksiyon peşindedir. Şu gelişe bak.
Hele. Maşallah beyime maşallah. Aynı sipahiler gibi ya. Benim baktım. Ya toprağım sen neredesin ya? Telefonlarımı da açmıyorsun. Kafam karma karışık Ali ya. Kusura bakma. Estağfurullah toprağım ne kusuru? Bak akşam Nurbanu seni bize çağırıyor yemeğe. En sevdiğin yemeklerden yapacakmış, hayır da cevap olarak kabul etmiyormuş. Ben zor durumda bırakma olur mu? Başka zaman yapalım be Ali. Sen teşekkür et Nurbanu'ya benim için. Ya toprağım istediği olmayınca nasıl hırçınlaştığını bilmiyor musun sen? Nurbanu kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Çok üşüyorum toprağım. Beni onunla yalnız bırakma. Geleceksin değil mi? He? Tamam lan tamam. Uğrayacağım söz. O zaman ben hemen çarşıya iniyorum. En geç 7'de bizdesin. Hadi görüşürüz Yavuz. Anahtarı arabanın üstünde bıraktım bisküvi kralı. Kesin gene bir şey olacak. Öyle hissediyorum. Aksiyon bitmiyor ya. Ne güzel bir konak. Kızlar hadi ben gidiyorum. Siz de Arda arkadaşınızla konuşun. Çok işim var. Hadi bay. Ne diyor Arda? Bekleyin beni hiçbir yere gitmeyin dedi. Derdi ne acaba? Bilmiyorum siz çok kötüydün. Arda ne oldu sana? İyiyim. Ne oldu yine kim dövdü seni ya? Hadi hastaneye gidiyoruz. Hayır hiç gerek yok. Ya sen neden böyle kötü davranıp duruyorsun bana ya? Kim yaptı? Söylesene kim yaptı? Kim yaptı? Toprak yaptı. Ne? Ya bu beni aradı. Böyle abuk subuk konuştu telefonda. Oğlum dedim derdin neyse gel beraber oturalım konuşalım. Neyse geldi bu bir anda küfretmeye başladı. Sonra tekme tokat dağıldı. Yapma etme dedim dinletemedim. Sonra da yere düştüm. Seni öldürürüm diye tehdit etti gitti. İnanmıyorum ya. Nasıl yapar sana böyle bir şey? Yani bak söylemeyecektim de biz geçen sefer de Toprak'la kavga ettik. Yani ben tabii karşılık vermedim ama o acımasızca vurmuştu. Sebebi de ikimizi kıskandığı için. Neden söylemedin? Nasıl söyleyeyim Gonca? Hatırlıyor musun? Senin eve gelip Arda araya girmişti falan diye bir hikaye anlatmıştı. Ya sessiz kalmak zorundaydım. Çünkü aranız bozulurdu orada söyleseydim. Ben gösteririm o toprağı. Ay Gonca. Ya karışma tamam mı? Toprak. Ne bu çanta? Eşyalarımı topluyorum. Yeni evime yerleşmeye çalışıyorum. Toprak vaz mı geçsem bu inadından? Beni artık bu evde hiçbir güç tutamaz. Ben çıkıyorum. Peki bu Adnan Fuat Demirci ile çalışmaya devam edecek misin? Aslında söylemeyecektim ama madem adı geçti. Adnan Fuat Demirci şu anda Gonca'nın evinin önüne iş makinesi getirtmiş. Kazı çalışmaları yapıyordu. Artık ne arıyorsa. Halil, bu sabah konuştuğumuz adam var ya, Mahmut. Bunu hemen al, tarlanın oraya git. Hemen. Baba. Burada bir şey var.
Ben geldin Sırrı. Dayanamadım ben senin hasretine. Sen hep can yoldaşımsın ne? Benim senden başka kimsem yok ki. Sen benim bu hayattaki her şeyimsin. Anamsın, teyzemsin, kardeşimsin. Ciğerimsin, yüreğimsin. Oy Sırrı. Oy. Bundan sonra burada yaşayacağız. He mi Sırrı? İyi. Hani Sırrı hep adalet, adalet diyoruz ya. İşte olmuyor. Bazen de olmuyor. Ben Gülümser'inden, Mehmet'inden sonra bir de Gonca'mı kaybedemem. Sırf senin esirin derler ama söylediğin vakit sen onun esiri olursun. Bu sırrı saklamak bizim için en büyük imtihan. Amel defterimiz gari günahlarla dolup taş çekemme. Ben Gonca kızımı ateşlere atamam. Yapamam. Yapamam işte. Taş beyim taş. Başka bir şey yok. Devam edecek miyiz Fuat Bey? Devam. Daha kazacak çok yerimiz var. Neden bu kadar hızlı gidiyoruz Halil Bey? Maazallah kaza yapacağız. Acele giden ecele gidermiş. Asıl acele etmezse gecele gideceğiz. Sen onu anlamadın. Şuna bak. Nasıl tutuşmuş geliyor. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ha? Siz burada ne yapıyorsunuz? Ne yaptığınızı bir sorabilir miyim sizin? Ne yapıyorsunuz siz? Sana ne lan? Ev bizim, bahçe bizim. İstediğimizi yaparız. Senin ne işin var lan burada? Bana soracaksınız da böyle değil efendim o işler. O işler öyle kolay değil. Durdur lan şu makineyi, durdur! Ya dursana! Sovet! Ne bu telaş Halil Bey? Sizi çok böyle korkmuş, çok paniklemiş gördüm. Hayırdır? Ne alakası var efendim? Ne alakası var? Heh. Ben de Rıfat Bey nerede kaldı diyecektim. Kambersiz düğün olur mu? Hayırdır? İnşaat mı var? Evet Rıfat ağa. Bir sulama sistemi kuruyoruz. Bir itirazınız mı var? Burası davalı arazi. Fuat Bey. Mahmut Bey yan tarlanın sahibi. Sınır itilafından dolayı sizin parsellerinizle ilgili kadastro müdürlüğüne başvuruyor. Ayrıca mahkemeye de giderek tespit davası açıyor. Öyle değil mi Mahmut Bey? Evet, öyle Rıfat Bey. Bir belge, izin. Buyurun. Efendim, ben aslında yan taraftaki evi de sizin bir tanıdığınız olan Arda Bey'e kiraya verdim. Ya gördün mü? Sizin bu yaptığınız hakka hukuka sığmaz be. Resmen gayrimenkul tecavüzüne girer bu. Bunlar çok afaki çabalar biliyorsunuz değil mi? Benim bu mahkeme kararını bozdurmam en fazla bir haftamı alır. Ama bir süreliğine çalışmayı durduruyorum şimdi. İşte böyle. Böyle gördünüz mü? İşte böyle laf dinleyeceksiniz. Mahmut Bey evine bırak. Peki efendim. Sağ olasın. Mehmet Akyaz buradan gitti. Isparta'yı terk etti. Şahitler de var. Yakında gelip sizden de konuşacaklar. Gerekirse mahkemede ifade de verecekler. Sen de o deli Havva hala da bizden uzak,
Allah'a yakın ol. Rıfat Atabey. Sen yaşlı bir kadını şirketinden yaka paça dışarı attıracak kadar zavallı bir adamsın. Yaptıklarının hesabını sana bir bir soracağım için korkuyorsun. Bu kadar laf kalabalığı yeter. Yürü Halil. Gidelim baba. Aşkım. Hadi sen git artık. Gider miyim? Giderim. Size iyi eğlenceler yenge. Ben gidiyorum. Bana artık yenge deme, biz toprakla ayrıldık Ali. İyi madem. İyi eğlenceler eks yenge. Kazanız mübarek olsun aşkım. Hadi Allah muzaffer etsin. Haydi. Zeynep. Ne oldu? Sirkeyi almadık. Şalgamı da unuttuk. Şalgamsız olmaz. Ahududuyu da almadık. Ahududu mu? Ne komik söylemesi. Ahududu, ahududu, ahudu. Denesene. Ahududu, ahududu, Ahududu. ahududu. Neyse, ahududusuz kızlar gecesine asla izin veremem. Ahudusuz kız gecesi olmaz. Hadi Zeynep. Ya ne gerek var şimdi ahududuya, ahududuya? Ya Gonca bir ahududumuz olmasın mı? Allah aşkına arkadaşlar siz neyin peşindesiniz? Ahududunun. Kız kıza güzel bir gece geçirmeyelim mi canım? Yani neyin peşinde olacağız ki? Haydi, hadi. Geliyoruz. Bunlar kesin bir iş çeviriyor ama... Göreceğiz. Bir şey lazım mı diye sormadık ki. Ulan benim telefon çalıyor, tanıyacağım. Ali ne yapıyorsun kardeşim orada? İyiyim toprağım. Sen ne yapıyorsun? Ya ne güzel çiçekler. Kim aldın ya? Nurbanu'yu aldım. Sen niye evde değilsin? Ya biz bugün Yavuz'la kremalı bisküvi yiyorduk. Benim de canım çekti. Bakkala gideyim de alayım dedim. Sende bir haller var ama. Ya yok bende ne hal olacak ya. Bak sen şimdi eve gir. Ben bisküvi alayım. Gelirim şimdi zaten. Sana alalım mı? Böyle ayırıyorsun ki ortasında sadece kremasını yiyorsun. Pek bir tatlı oluyor. Alma kardeşim alma. Sen hızlıca kendine al gel. Benim de çok vaktim yok. Erken çıkmam lazım. Tamam ben hemen geliyorum zaten. Hadi. Haydi. Geldiler. Bırak. Gonca.
Hayda. Sen nereden çıktın de? Ya bir şey soracağım sana. Sen Arda'yı neden dövdün? Ha? Ağzını yüzünü patlatmışsın çocuğun. Mosmor olmuş her yeri. Ha? Burnu yamulmuş, burnu. Ben öyle şeyler yapmadım. Tamam yani 2 tane yumruk attım, hepsi o kadar. Bir de matah bir şeymiş gibi söylüyor ya. Ayıp. Sen o herifin ne kadar sinsi biri olduğunun farkında değilsin. Ya kaç yıllık arkadaşım. Kıskanma. Neyi kıskanacağım be o kıl kuyruğum ben? He? Ben yörük oldum Fatma. Niye sen deli misin, divane misin lan? Ben yörük oldum demeyle yörük oldum hiç. Ama benim yüreğim senin için yörük yörük atıyor Fatma. Körüktür ulan, körük. Mevzu çok derin. Bana müsaade. Bana bak, hadi sen de bir git. Geç şu Isparta'ya da. Böyle buralar senin gezip dolandığın memleketler benzemez. Git hadi. Bak Fatma, bir kere bıraktım, bir daha bırakmam. Sen benim ilk ve son göz ağrımsın Fatma. Yani sevsen de, dövsen de, bağırsan da, çağırsan da benim yerim senin yanın Fatma. Bir yere gitmem. Burası benim son durağım Fatma. Sen etrafında olan bitenin farkında olsaydın böyle bağırıp çağıramazdın. Neymiş etrafımda olanlar? Söyle. Söyle. Ben yaptığım her şeyi seni korumak için yapıyorum ya. Çünkü ben sana o kadar aşığım ki. Biri sana zarar verecek diye benim ödüm kopuyor, içim titriyor benim. Ben senden, seni korumak için uzak duruyorum. Vazgeçtin. Benden vazgeçtin. Sen benim için savaşmaktan vazgeçtin. Oo, hoş geldin Fuat Bey oğlum. Döndün demek ha? Döndüm Havva Hanım, döndüm. Bak bu Tahir Bey. Gonca'nın babası. Buyur geç, hoş geldin. Hoş bulduk. Gel Havva Hanım. Bir ayran veren mi içer Yok Havva Hanım. Biz sana bir şey sormaya geldik. Buyur. Bu. Mehmet abimin tespihi mi? Mehmet'imin tesbihi. Ah, ah Mehmet'imin tesbihi. Ah Mehmet'imin tesbihi. Ah. Sen bana dedin ki ne olursa olsun ben senin yanındayım. Bana dedin ki ne olursa olsun senin